Tšau, enne kui sa videolt lähed, siis väike disclaimer siia alguses, et see video on filmitud vahemikus jaanuar kuni aprill, ehk ma käisin veel koolis ja ma nägin väga kohutav välja, sest et kool ikkagi oli teinud oma töö, on ju. Ja ma mõtlesin ikkagi, et ma uploadin selle video, sest et tavaliselt, kui mul on nii palju aega möödas nagu video filmimisest, siis ma tavaliselt ei uploadi enam seda videot. Aga ma arvan, et kuna see video võttis nii palju aega ja vaeva, et see ikkagi nõuab uploadimist, nii et aitäh, et sa kuuled ja naudi seda videot. Tšauki, tere tulemast tagasi mu kanalile ja kui sa oled uus, siis minu nimi on Lotta Laureen ja sa kindlasti võiksid mind subscribe ida. Nagu sa näed, kui sa oled vanaolija, siis sa tead, et mul siukest tausta pole kunagi taga olnud. Mitte kuskil, mitte kunagi. Te teate, mul oli legendaarne roheline tuba, roheline tapeet roheliste lilledega, roheline kapp, ühesõnaga kõik oli full roheline, mitte midagi muud. Mul sai sellest kopp ette, sest mul oli see 6-7 aastat oli ma juba selline välja näinud ja see oli kohutav, olgem ausad, see oli kohutav. Mina otsustasin, et ma teen oma toa ümber. Jah, see on jälle, jah, see video on room transformation, nagu sa aru saad ja ma olen sarnase video teinud ka 2 aastat tagasi suvel, kus ma siis tegin oma maatuba tegin ümber ja see oli, see on siimaani olnud üks mu lemmik videotest, mida ma teinud olen, mida ma filminud olen ja ma loodan, et ka see video tuleb üks mu lemmikutest, sest et mulle meeldivad siukse teemaga videoid ja mulle meeldib kaunistada, valida, dekoreerida, ühesõnaga kõik siuke on üks mu lemmik asi, mis mulle meeldib teha. Ma viin teid algusest lõpuni, kuidas sellest rohelisest toast sai midagi sellist, mida te siis video lõpus näete. Alustame siis algusest, et kuidas üldse kõik pihta hakkas. Uut tuba ma olin tegelikult planeerinud juba päris pikalt, et noh, uut nagu tapeedivahetus ja kõike, aga see lükkus mitu aastat edasi, sest et ei olnud aega, mul ei olnud ideid, ma ei teadnud ja nagu see on kätte võtmise asi, et see esimene samm teha ja siis selle esimese sammu tegemine võib-olla siis võttis kõige rohkem aega, et üldse planeerida, et kuidas seda teha seda tuba, siis siin oli mitmed asju, mis olid nagu, mida nagu oli vaja pikalt planeerida. Oli, kui te teate, mul oli siis roheline kapp, mul on üks room tour'i video ja ma tean YouTube'is, kus ma näitan mu tuba see, aga mul on üks roheline kapp. Ja see esimeseks sammuks oligi siis selle kappi eemaldamine ja sealt seest riided välja võtta ja riiete sorteerimine ja kõik, mis sellega kaasa tuli. Täna on 11. jaanuar, ehk siis see on minu toa makeoveri esimene sissekanne siia. Täna me siis hakkame tegema seda kappi tühjaks. Me teeme mu selle kappi täiesti, kohe näitame selle kappi paremini. Me teeme selle kappi tühjaks täna, sellepärast, et homme vist see kapp lõhutakse maha, minu uksed võetakse eest ära, sest et siia asemele tuleb uus kapp. Ja sellepärast siis pean kõiki riided välja võtma ja mossime poest mulle selle plastma siis stange või siuke, et ma saan sinna peale panna riided, mida ma siis praegu selle ajal kasutan, et mul oleks mingit riided kuhu panna, sest muidu ma panen riided kilekottidesse ja ma pean riided ära sorteerima, ehk ma pean panema riided, mida ma jätan alles, riided, mida ma olen ära ja riided, mida ma panen siis müüki ja siis riided, mida ma siis täielikult ära viskan või nagu, mis siis ei sobi isegi müüki, aga mitte kellegile. Seega see on minu tänane plaan. Kui nüüd on mu ruumi ära, mu tuppa, väikses tuppa ära maab, siis ma liigutasin selle stange nagu nurka. Nagu, sa näed tegelikult, see stange näeb isegi hea välja, kui siin oleks nagu vaata, nagu minimalistlikult viided, nagu tänapäeval on, nagu kui ta oleks tõeliselt nagu aksessuaar tuppa, aga kuna mu tuba on nii väike, siis ta ei näe hea välja. Ja nüüd sammusin nurkas, kuni selle hetkeni, kuni kapp on valmis, et asjad sisse panna. Tervis, täna on järgmine päev sellest, kui ma eile filmisin. Eks täna on pühapäev ja 12. siis arvatavasti. Ütlen kuupäev sellepärast, et kui ma ise tagasi vaatan, siis ma saan aru, nagu
mida ma midagi tegin, ühesõnaga. Aga siit, mida meile näitasin, kuidas ma kappi koristasin, see kapp võeti nüüd maha. Ja vaadake lihtsalt nagu, mida ei ole. On muruhaline kapp. Ja siin ongi nagu lihtsalt nagu kõik maha võetud ja need on moridepuu siin. Ja nüüd tullakse mõõtma seda kappi. Ja kui kapp on mõõdetud, siis ehitatakse siis uus kapp. Siis tuli tellida kapp. Ma tellisin täpselt mõõtude ja asjadega, et ma ei saanud lihtsalt suvakat kappi poest välja valida, sest mul on täpselt suurustega koht, kuhu see nagu minema peab see kapp. Ühesõnaga järguseks oli siis kappi tellimine. Nii kaua kui ma kappi tellisin, siis ma ka planeerisin oma tuba, sest mul ei olnud midagi muud teha. Et ma teaksin, kui mul tulevad mingid asjad, ma tean, kui ma panna taan, ma tean, mida mul vaja on, ma tean, kuidas siis nagu rahaliselt asju osta, ühesõnaga, ja siis ma otsustasin, et ma planeerin oma tuba veelgi. Ryan Little. Kui siis tuba oli planeeritud ja mul oli kindlaks tehtud, mis stiil tuba ma tahan, mis asju ma tahan oma tuppa, siis oli aeg tapeeti emaldada ja mul oli nii hea meel seda teha, sest et see tapeet oli kohutav, ma vihkasin seda ja see oli üks kõige paremaid töid selle asja juures üldse. Kui siis kõik tapeedi, kui kõik tapeet oli maha võetud, siis mul oli vaja kõik seinad üle pahteldada ja lagi üle pahteldada, sest et see oli mingi, see ei olnud väga nagu ühtlane see kõik ja ühesõnaga siis oli vaja kõik nagu korda teha, et oleks hea uut tapeeti peale panna. Seega see järgmine töö ja siis mul oli ka vaja panna parkett maha, sest mul ei olnud, mul oli ainukesena korteris. Kus ei olnud nagu päris parketti või mul oli mingi teisest materjalist põrand, mis oli ka kohutav, et siis tuli ka parkett maha panna, ehk siis oli hästi palju selliseid algtöid, mida siis lõpuks nagu toa sisustuse ja nagu mida toas näha polegi põhimõtteliselt, et selliseid töid oli, mis nagu samas on nagu suured asjad, aga samas selliseid pisikesed tööd, mis vajavad ja nõuavad tegemist. Ma vaatasin oma viimati filmisin 12 jaanuar, kus ma siis nagu planeerisin asju välja. Ja see on viimane kord, kus ma asju välja planeerin, sest et ma lihtsalt ei ole jõudnud mitte midagi teha, miks ma käega räägin. Aga vaatame nüüd seda ruumi. Tuled siit ja tulite sisse. Siin oli mu kapp, mida ka eelmine kord enam ei olnud. Seal olid mu riided ikka veel. Siis siin oli mu telekas ja koolilaud ja siin oli voodi ja ühesõnaga. See on lihtsalt teinud nii suure muutuse, et see on täiesti nagu aivaba. Siis oli aeg tapeeti valima minna ja ma teadsin, et sellest saab üks raskemaid töid, sellepärast, et ma ei suutnud aga ette kujutada ühtegi tapeeti ma toas üldse. Ma tahtsin alguses, et üks seina oleks siis tumedam ja teine heledam, et tekiks üks kontrast, aga mu tuba on liiga väike tumeda tapeeti jaoks, sest see teeb nagu toa veel väiksemaks. Ja ma ei teadu, mida ma tahan. Ma olin kõik Viljandi tapeedi poed läbi vaadanud, kõik lihtsalt. Ja ma ei leidnud alguses mitte midagi, nagu läbi internetiga vaatasin, aga siis üks päev oli, et okei, ma nüüd täna pean midagi leidma, siis täna tuleb tapeet seina panna, nagu muud üle ei jää. Ja siis me läksime mingisse poodi, mis oli nagu tapeedi pood, aga ma ei olnud seal varem käinud, sest ma mõtlesin, et seal ei ole midagi väga, aga seal oli see tapeet, mille me nüüd leidsime ja see tapeet siis nagu meil väga vedas, sellepärast, et üks rull on siis 10-18 eurot ja veel edasigi, aga me saime siis soodukaga, et nagu üks rull oli 5 eurot, mis oli nagu kõige suurem säästmine selle toa juures, et see oli nagu väga hea pakkumine. Ryan Little. Kui tapeet oli ka valitud, siis tegelikult ma olin juba pikalt vaadanud ka voodit, aga ma ei olnud ikka veel valinud kõige seda õigemat varianti.
Seega siis oli vaja hakata voodit ja mööblit otsima. Mul oli vaja nii koolilauda kui ka voodit. Ja siis mina leidsin oma tooted siis on 24-st väga pikalt otsides ja vaadates ja võrreldes ja mitte see ei ole sponsoreeritud, aga nii on 24-st ma kõik asjad sain. Alguses tahtsin igest osta, aga oleks raskemalt seega tellisime. Voodi oli mul enam-vähem teada, mis stiili ma tahan. Lauda ma umbes teadsin, ma küll kartsin, et kuidas ma asjad ära mahutan, aga see kõik oli võimalik, seega ma leidsin kõige paremad variantid, mida ma oleks tahtnud. Ja kui ma sain kõik oma mööbli kätte ja asjad hakkasid juba enam-vähem paika loksuma, ma sain asjad, nagu ma sain kõik juba panna omadele kohtadele toas, siis oli aeg ka hakata organiseerima seda tuba ja kaunistama, mis on siis võibolla minu jaoks siis kõige huvitavam osa selle juures, et kõik panna nii nagu tahad, sest et mu eelmine tuba oli päris nagu asju täis, mul olid pisikesed asjad igal pool, nii palju asju ühe koha peal, teise koha peal, et see, nagu, nii palju asju, kõik kukkus koge, kõik oli millegi taga ja mul nagu, ühesõnaga see nägi korra lage välja. Lõpuks ameti kõige suurem asi, mida ma vist ootasin kõige kauem, mis nagu oli kõige suurem osa mu toast, oli siis mu kapp, riide kapp, mille ma siis lõpuks sain. Mille ma siis lõpuks ka ära organiseerisin. Sõnaga mina kapiga nagu kappi nägin alles praegu esimest korda, sest et mina ei tegele kapiga tegelesin kui vanemad, aga sellest räägima siin klippide vahel lähemalt. Aga let me show you. Wow. Nagu väga lihtne, tavaline kapp. Kapi uks lahti, riiulid, nagu see stange, mis see nimiga ei oleks. Juhu! Okei, kaks tundi hiljem ma alustasin kell 9, nüüd on kell 11 ja mu kapp sai valmis. Siin on kõik riided. Ja siin on kõik riided. Ma luban teile, need on tegelikult ära sorteeritud. Enne, kui ma teile seda tuba näitan, siis ma räägiksin nagu võrdluses, kuidas ma maal sain asjadega hakkama ja kuidas mul läks nüüd linnas. Siis võin öelda, et mul läks maal tegelikult palju olemalt. Ma sain millegi nagu, see nii oleneb, sest ma sain nii palju rohkem taaskasutada, sellepärast, et ma leidsin klatsukatest. On ka mööblitasukad, kus mõigeks on mööblit ja ma sain nagu sealt palju mööblit ja maalt leidsin ise palju asju, mida siis üle, mida ma lihtsalt tärvisin üle ja oli kuus asi valmis, et kodus ma nii palju siis taaskasutust teha ei saanud, kui ma oleks lootnud, aga ma lubasin endal, sest et ma veedan siin kodus rohkem aega kui maal ja ma olin siis nõus siia rohkem aega ja raha alla panema veidna, siis veidikene rohkem. Kui ma peaksin võrdlema, et kumba tuba mulle rohkem meeldis teha, siis seda ma ei saa kahjuks isegi kuidagi öelda, kumb rohkem meeldis, sest et need on umbes sama nagu sarnased, aga nad samas ei ole sarnased. Ja siin kodus, midagi kodus nagu siis nagu remontides olid mingid plussid ja miinused ja maal siis teised plussid ja miinused. Et need on täpselt, nagu mulle meeldis mõlemad sama palju teha, võibolla siis kodus jah, läks asi kiiremini kui maal, sest et maal ma ei käi nii palju kui siis linnas ja linnas ja siis kõik põhimõtteliselt nagu nii võimalikult rutt ära teha kui võimalik. Ja näitan teile siis tuba, mis lõpuks valmis sai. Ja aitäh, et sa vaatasid ja näeme varsti.